Tiang senamian demen dah irup leq bongkok dunie niki mut lupaq asal kejadian dari nutfah berubah menjadi alaqah. Nutfah niki setetes air mani. 40 hari kemudian berubah menjadi alaqah, segumpal darah. Dari segumpal darah berubah jadi segumpal daging. Dari segumpal daging berubah jadi tulang, tebungkus isiq daging. Ya ampun, terbentuklah menjadi manusia. Mut selapuq die asal. Sangkaq lamun dah tulak jok asal tiang senamian, insya Allah yang telang sifat-sifat kotor saq araq leq ati. Laguq ite mut telupaq asal kejadian. Ya ampun, teperinget, "Man arafa nafsah faqad arafa rabbah." Dari awal doang inget, sai ite niki, siapa kita? Ndeq gebuk-gebuk dade, ndeq. Mbe tekadu kemampuan, mbe tekadu kekuasaan. Solah ape kenaq tergantung pelungguh tiang senamian masing-masing. Karena ada dua kemungkinan. Orang diberikan kekuasaan, kemampuan, araq kalene ie siq zalim jok Allah Taala, araq kalene ie siq taat jok Allah Subhanahu wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Lamun maq mele itung rekeng ruen nikmat Allah Taala, ndeq araq dengan yaq bau itung nikmat Deside Allah. Sangkaq, "Innal insana la zalumun kafur." Sesungguhnya manusia, tiang pelungguh senamian, terutama tiang saq becerite mangkin niki, la zalumun, benar-benar zalim jok Allah Subhanahu wa Taala. Zalim jok Allah Taala. Sehat, kadang-kadang bepekari-ari. Taut ngeraos, kadang-kadang ngeraos saq ndeq kenaq, saq ndeq solah. Pituq tican tiang senamian siq Deside Allah Subhanahu wa Taala saq beleq gati. Lamun tebahas langan sifat 20, dia termasuk kepada sifat ma'ani. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Niki tetitip leq manusie, tetitip leq pelungguh tiang senamian pituq niki. Kudrat, bedowe kekuasaan. Mbe tekadu kemampuan, mbe tekadu kekuasaan. Solah ape kenaq tergantung pelungguh tiang senamian masing-masing. Karena ada dua kemungkinan. Orang diberikan kekuasaan, kemampuan, araq kalene ie siq zalim jok Allah Taala, araq kalene ie siq taat jok Allah Subhanahu wa Taala. Ibu supuq niki. Ada orang yang diberikan iradah, keinginan. Apakah keinginan yang didasari dengan agama atau keinginan yang dilandasi dengan hawa nafsu? Karena ketika pekayunan keinginan saq telandasi siq agama, maka niki akan mendatangkan kebaikan dunia dan akhirat. Tetapi ketika keinginan yang dilandasi iradat, jadi dilandasi oleh hawa nafsu, ini hanya mendapatkan dunia, tapi lemaq leq akhirat sengsare tiang senamian dengan azab Allah Subhanahu wa Taala. Nikilah yang ngiring tiang senamian syukuri ruen keinginan, kehendak tesampean Allah Taala, oh, lemaq jelo Rebo bahase Tuan Guru Yadi, araq pengajian yang lalu disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Satu nikmat yang luar biasa, alhamdulillah. Ini orang kemiliq jok taoq saq solah. Kemudian, setelah iradat, tiang senamian diberikan ilmu, diberikan pengetahuan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pengenaon, pengewikan, lebih-lebih leq zaman mangkin niki, leq saat modern mangkin niki, di saat milenial jago teparan, ndeq naraq informasi yang ndeq teketaon siq manusie hari mangkin niki. Ndeq naraq ndeq teketaon cerite atau apapun ruen mangkin, tinggal naq tebuje leq HP. Niki zaman modern mangkin niki. Tetapi ingat, dunie niki manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hayatul ardi bin nas." Isin solah sin irup ruen dunie niki adalah entan saq araq manusie. Andin yaq sampi doang atau jaran doang araq leq dunie niki, sai yaq pinaq aspal. Ndeq naraq. Yaq pinaq dilah segale macem, petang dedet nah dunie niki. Hayatul ardi, irup dunie, solah ruen dunie niki, bin nasi, dengan adanya manusie. Karena memang manusie oleh Allah Subhanahu wa Taala tejarian jadi khalifah leq bongkor dunie niki. Tejarian tukang atur, tejarian jadi tukang pesolah dunie. Manusie Tejari Allah Taala leq bangkol dunia jari khalifah, jari pengatur dunia. Sendeqman laeq manusia dikuasai oleh jin yang dipimpin oleh Abul Jan, saq tekutuk Allah Taala jari iblis laknatullah alaih. Maka diturunkanlah Nabi Adam sebagai khalifah. Jadi oleh nampak solah pedah dunia niki karena adanya manusia. Berikutnya, wa hayatun nas birruh, manik Nabi. Irup manusia karena adanya ruh. Araq toloqan nyawe side-side Allah Subhanahu wa Taala yang disebut dengan hayat. Karena proses penciptaan makhluk yang bernama manusia. Fa khalaqna, kami ciptakan. Awalnya, fa khalaqnal nutfah. Allah Taala jari atas namanya jadi nutfah. Kemudian berproses setelah nutfah, alaqatan, menjadi alaqah. Fa khalaqnal alaqah mudghah. Setelah berproses dari alaqah, berubah jadi mudghah. Fa khalaqnal mudghata 'idhaman. Setelah Allah ciptakan dengan kudratnya, dengan sifat qadirunnya, segumpal daging Allah ciptakan menjadi tulang. Fakasauna lahma. Lalu Allah dengan kudratnya tebungkus tulang niki isiq daging. Barulah terjadi manusia. Ndeq tuah endeng asal kejarian. Keluwiqan tias namian ndeq mendah irup leq bongkok dunia niki mut lupaq asal kejadian dari nutfah berubah menjadi alaqah. Nutfah niki setetes air mani. 40 hari kemudian berubah menjadi alaqah, segumpal darah. Dari segumpal darah berubah jadi segumpal daging. Dari segumpal daging berubah jadi tulang, tebungkus isiq daging, ya ampun, terbentuklah menjadi manusia. Mu selapuq dia asal. Sangkaq lamun tetulak jok asal tias namian, insya Allah yan telang sifat-sifat kotor saq araq leq ati. Laguq ite mu telupaq asal kejarian deh. Ya ampun, teperinget, "Man arafa nafsah faqad arafa rabbah." Dari awal doang inget, sai ite niki, siapa kita? Ndeq gebuk-gebuk dade ndeq. Bahwa kita ini adalah asalnya di setetes air yang hina. Apapun dari status sosial di bangko dunia niki, ya wah asal itu setetes air mani. Berubah jadi segumpal darah getih, berubah jadi mudghah segumpal daging, berubah jadi tolang, tebungkus isi daging malik, ya ampun, dari manusia. Sangkaq Allah Taala ingatkan pelungguh tias namian, "Falyanzuril insanu mimma khuliq." Coba perhatian, mbe jaq langan tepinaq, mbe jaq langan pejarian siq Allah Taala. Niki perintah Allah dalam surah At-Tariq, "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa mim ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi wat taraib." Ye wah asal Bapak Ibu selapuq. Tapi ite keseringan lupaq asal kejarian. Ye abut ngangas doang irup leq bongkok dunia niki sehingga ndeq ase sai-sai. Wah saya, wah aku, wah selapuq. Ingat, "Summa radadnahu asfala safili." Ndeq tepetulak emaq. Ada dua penafsiran. Ada asfala safilinya, tulak lemaq jari toaq maraq kanak, ndeq tao kembe-kembe. Engkah make tolang koma. Ari maq tedindir, maraq tedindir masih kodeq laeq. Kemudian asfala safili yang kedua adalah lemaq tejebluk ojok dalam nerake lamun ndeq kenaq entat irup. Nah, sangkaq mudah-mudahan pengajian sampun araqan siq Al-Mukarram niki betul-betul tulen-tulen tias namian ngaji. Karena Nabi, ruh tias namian akan menjadi baik, akan menjadi solah. Hayatur ruh bil ilmi, hayatur ruh bil aqli. Irup kenaq ruh tias namian dengan adanya akal. Ie siq tebedeang antara makhluk saq lain, side-side Allah adalah akal. Nah, tergantung mangkin pelungguh tias namian mbe entan gunaan akal, mbe entan kawih akal. Maka bisa jadi manusia akan melebihi pangkatnya seperti lebih tingginya, lebih tinggi dari malaikat. Bisa jadi derajatnya manusia akan lebih hina, rendah daripada binatang. Dalam Al-Quran apa yang Allah Taala? "Laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sesungguhnya kami ciptakan neraka jahanam nah untuk jin dan manusia. Ite tias namian tepinaqan neraka jahanam no. Ndeqn sampi, ndeqn basong, ndeqn manok tepinaqan. Jin dan manusia yang dipersiapkan neraka jahanam. Sangkaq araq kisah saq sering disampaikan oleh guru tias namian Datuk Linsir. Ada seorang ulama liwat leq sopoq jalan, Araq basong tetabrak mate. Tangis. Mun paran, mun tangis basong, periak basong, ndeq. Sampun periak kediq kan, periak diriq. Manuk basong ni telamper, mate, wah, selesai masalah, ndeq araq urusan. Aku lemaq mauq mate. Ya, pulang. Mendapatkan berbagai macam urusan dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulahan manuk basong mate, mate selesai cerita. Tapi kalau pelungguh senamian meninggal, akan mengalami pertanyaan, pertanyaan, pertanggungjawaban, pertanggungjawaban di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quran apa manik Allah Ta'ala? "Innas sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana mas'ula." Penyeremin, penenteng, pekayunan atau ate, selapuq-lapuqn yang temintai, akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe taoq kadu penengah, mbe taoq kadu penyeremin, oh, selapuqne araq keduan side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie taoq susah dite. Ie pun Nabi, manik Nabi, "Ma ba'dal maut asyad." Ndeq mbe wah saq mate, tem susahan, tem sulitan masalah, manik Nabi. Niki kan masalah dunie. Aduh, nani masalah ni, baru selesai, wah silaq. Tapi masalah akhirat tidak pernah selesai. Saq susah terus susah, saq seneng terus seneng. Itu di akhirat. Lamun leq dunie silih berganti, hari mangkin seneng, bareh araq doang siq susah. Hari mangkin menangis, bareh araq doang siq keleliq. Tapi masalah besok aja, masya Allah. Itulah tujuan ngaji, kade saq wikan, wikan saq niki. Kade saq ketaon, diriq napi tugas irup leq bongkon dunie niki, dan apa yang akan kita jumpai setelah kembali lemaq jok akhir, ie gune entas namian ngaji. Roh tiang senamian niki akan solah ketika ada akal. Sebaliknya, wa hayatul aqli bil ilmi, akal manusie yang solah harus tebarengin siq ilmu. Timaq jaq berakal cerdas secara agama, tapi tidak ada ilmu agama. Di sisi Allah, "Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat." Saya tetangkat derajat, Allah akan angkat derajat manusie saq beriman dan, nah, akal tiang senamian jari solah ketika ada ilmunya. Maka ketika tidak ada ilmunya, akal manusia tidak akan ada artinya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikutnya, wa hayatul ilmi bil amal. Tuhan saq ngaji, Tuhan selalu endang ilmu di sisi Allah Ta'ala, silaq yaq amalan. Ndeq araq kenen ilmu tuluq lamun ndeq amalan. Al amalu bila amalin kasyajar bila tamar, bahase dengan Arab. Ilmu tanpa diamalkan ibarat maraq lolong kayuq saq ndeq bebuaq, mum tebang, ndeq araq kenen, sedut terus. Ya, laguq lamun buaq, mun tunah, meruning solah, leq buaqan. Jadi ilmu akan punya manfaat ketika diamalkan. Terakhir, fahayatul amal bil ikhlas. Oleh naq bedoe kene ibadah-ibadah atas nama niki adalah ikhlas lillahi ta'ala, semata-mata karena Allah. Baruq nah, ie aran manusie. Ie aran manusie. Dunie irup isiq manusie. Manusie irup isiq ruh. Ruh irup isiq akal. Akal irup isiq ilmu. Ilmu irup isiq amal. Amal irup isiq ikhlas. Ie wah aran manusie.